Hola, hijo. Hola. ¿Cómo estás? Mamá de yo. Vamos a identificar ciertos animales que quedamos pendientes. ¿Cómo hace el gato? Miau. El burro. La vaca. El cerdo. ¿Cómo hace el cerdo? Pero mírame que no te veo. ¿El cerdo cómo hace? La lechuza. Ok, el perro. Los pollitos. Bien. El gato. ¿Cómo hace el gato? Miau. Chao. Mami.